Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi, o jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Pangga. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo, sa kun siin man kamo makaron naga-date. Anano man ro inyo nga regalo sa kada isaea. Kabay unta, ha, seriously speaking, magpangibabaw ro paghigugmaanay katon tanan. And with that, bisan wa man ako't regalo kinyo nga mga cakes and pastries and chocolates and flowers. Ay, aki, tuguti nyo man ako nga makapaabot it akon simple nga pagpalangga paagi sa pagsinggitan, "I love you, mga pangga! Happy Valentine's!" Noche de Ronda. Ano ron, ano ron, ro alima. O, hayra uman kita sa Biyernes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Noche de Ronda. Ba, maswerte ro mga taga LGU Kalibo, ha? Alas 3 it hapon ay nagbabay gid sanda nga mga offices. Para nga mataw-an it tsansa nga makapahaom man aki. Makapamakae man it anda nga mga gifts, chocolates and roses para sa anda nga mga partner. Mayad gid si Mayor Juris, ah. Abtik gid, ah. Kun nano rong ikasadya it, pati mga empleyado, ginapaino-ino na gid, no? O, tapos, hinduna ngara may concert. Nano ngani to nga banda to? Bukon abi ako't updated aki pag-abot sa mga banda ngara, hoy. Magul-it eon abi kita ngara. Aton abi ngara, mga VST and Company, mga boyfriend, mga BG. Kanami ya, I don't know kon mahayag pa rong buean. Anong petsa ron yung may full moon ngato, sa Wednesday ngato? Anong petsa to? Kahapon? Ay, kon maga-full moon pa gid ra, baw kanamiton ag indi mag-uean. Na, paborable gid para sa mga maga-date. And speaking of date, bukon eang it ro mag-asawa, ha, kundi pati man, of course, ro mga magnobyahanay, nobyahanay. Paalin baga kon same sex? Paalin ro mga what-ka-date, ha? Sin-o inyo nga ipamasyar sa plaza, inyo nga mga fur babies? Pero siyempre, kasayod kita, kaintindi kita, bukon itanan malipayon sa Valentine's Day. Pero iba naton nga mga kasimanwa abroad, ginbilin anda nga mga misis sa probinsya, sa Pilipinas. Galing indi lang magkasubo, may video call man. Patapusan ninyo anay it paligo si Miss, ay, sorry. Pa-good vibes kita sa gabii ngara it Valentine's Day. O, kamusta, by the way, aton nga adlaw it Biyernes, nano masadya rong tanan ayhan? May mga bitbit nga mga bueak, mga chocolates, what about Valentine's card makaron ho? Paano man ayhan magselebrar it Valentine's Day? Ro mga ginbasted kaina, may nakita ko tong picture kaina, kikanugon do bueak, gindasok sa basurahan. Aman baga ay ginbasted? Wa man abi it caption nga nakabutang, no? Basta nakita ta ro isaeang ka bouquet, flower bouquet, ginsueod sa basurahan. Basi kon ro tag-iya kato hay, tawag kara ho, nag-propose sa anang palangga. Ay aya't problema, abo pa man nga babayi sa kalibutan. Pero friendly advice eang, ha? Ayaw it salig, ayaw it usoy it partner sa social media. Ay kasayod man kita nga ro Photoshop ag editing. Tawag karon filter, no? Bisan tadtad it mapa ro imong uyahon hay kaya tang i-filter. Nami man kunta nga i-filter baga rong mga buho-buho sa karsada. As usual, inyong kubos nga alagad nagapanamyaw ag nagapang-imbitar kinyo, ibihi nyo man kami, ha? Hasta alas 7:30 sa aton kara nga palatuntunan. Noche de Ronda. Sa paghatod it mga balita, impormasyon nga posibleng may kahilabtanan sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi, matag adlaw nga pagdesisyon. Noche de Ronda. Friday night pa abi, dahan sa karsada, atensyon sa tanan nga nagapamati. Kon maghinaras-haras kita sa karsada, kay man ro iba kara malamang sa malamang ro mga wa't ka-date, bote it alak ro anda karang maging kaibahan. Kapin pa kon ro mga nabasted, ay, ay. Indi eang masyado nga magpinanghugot sa Valentine's date nga ginatawag. Kon halimbawa, ginbasted ka, sige lang. There must be a reason, basi kon mas mayad nga mas temprano pa nakilaea nimo imaw. Malay mo, indi ta ikaw it takos ag angay sa ana nga pagka, tawag kara, matapobre. Basi may pagka-materialistic imaw, ngani nga ginalikaw ka sa future nga wa haeabot. Basi si girl or si lady, mas mayad man nga mas temprano nakilaea nimo imo nga partner. Ginatesting ko man lang mana imo, kasimanwang Malbert, nagsunggod gid. Sige lang, alinon ta. Sa tanan nga mga nagahigugma, sa tanan nga mga nagapalangga, pangutana, willing man baga kita magsakripisyo? Noche de Ronda. Hasta siin ro kaya naton obrahon para sa pagpalangga, paghigugma nga ginatawag? Noche de Ronda. Willing ka man bagang ibilin, aywanan imong partido? Ay, sorry. Paghigugma, tapos hagto ta sa politika. Pangabay, like and share aton ngara nga palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Happy Friday and happy Valentine's evening katon tanan. Noche de Ronda. Sa mga wa man ta nagapati sa Valentine's Day, sige eang, tutan-aw eang kamo rinha. Pero kon kita tanan nagapati nga indeed, dapat gid man kita nga maghigugmaanay, anano man do nagaseparar katon. Aton nga pagtuguohan, aton nga estado sa kabuhi, aton nga manggad, aton nga kwarta. politika, et cetera and et cetera. May mga pamaagi man kita kon papaano nga makapabatyag it pagpalangga. Aton nga mga tito ho, mga lolo, mga tatay naton sa kabaryuhan. Abi nyo, date eang gid karon do makapasadya kanda, ibog sa nas Valentine's, ati ah. May sanggalon ta mana kami iya, Kasimanwang Malbert, nga tuba ho. Haluan pa gid namot duay duna ra. Ag magsaot-saot, ay okay ta kamon Valentine's na nga ngaron ah. O, ginahimubugan eon do manok iya ho. Baw, aton nga mga PNP personnels, mga taga-Aklan PPO naton, sa pagpanguna, of course, ni Police Colonel Ramos, nag-inisyar it mga activities related sa Valentine's. O, kita mo gid lang ron, mga kasimanwa, pati aton nga mga pulis, ginadumdom kita. Noche de Ronda. O, mayad man kunta, no? Wa kita makaisip gid makapahaom, may surprise ngani. Basi man ta may iba nga mga banwa nga habang naga-checkpoint aton nga mga kapulisan ag nagapanupod it Valentine related gifts, may nagdaho man kanda una it gift man, ha? Malay naton. Mabag makaraya ro senaryo adlaw-adlaw, I do believe, maganami ro tiyog it aton nga kalibutan. Noche de Ronda. Sa tanan-tanan, siyempre, nga magaantiguhan magpakita, pabatyag it pagpalangga, di ba? O, malay naton ro sambilog sa mga ginpara nato ngato it aton nga mga kapulisan taw-an it regalo. Nagakasubo to, mga kasimanwa. Ay, wa imaw it Valentine's Day? Or maybe nadugangan anang kasubo, ginpadumdom pa ninyo kakon, sir. Motor lang ngani ako, sir, ay binasted ako. O, sa mga children, sa mga inunga, sin-o man ayhan aki ro nakadumdom nga magtao it naya nga Valentine's gift sa andang ginikanan? Ay, ki. Sa tanan naton nga mga night market goers, good evening kinyo tanan. Ibakae man na namon, Kasimanwang Malbert, it mga bouquet-bouquet ngaron, ginbakae namon it buaw nga isda. Bisan matang baka lang kon may prituhon kami or ihawon, isuga sa ihapon ag tumueog. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, of course, sa 16 talangka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome. Sa mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan and Altavas, and New Washington, welcome sa palatuntunan. Pangabay again, like and share aton ngara nga palatuntunan via live stream. Nga sa gihapon mabatian man via Aklan Cable ag Paradise Cable, mga kasimanwa. Pagpanamyaw ta man it mayad-ayad nga gabii, nagabuantot, no? Ay, excited man ang dila. Sa tanan naton nga mga kasimanwang Aklanon sa kon siin man nga parte it Western Visayas, Region 6, Panay Island, Pilipinas, ag bilog nga kalibutan, happy, happy Hearts Day. Noche de Ronda. Musta ro mga hotel una, may nagsueod eon? O, kon wa't nagsueod, naggwa. May politiko, ay, sorry. Alas 6:20 aton karon nga oras, mas manami man nga sa aton ngara nga pag-ililiba, may knowledge kita kon anano ro magiging panyempo ta, basi kon magkasugot eon kunta kamo, abi man nga sa plaza kita gakita, tapos hay umuean baga. Basi mapurnada rong date sa plaza, sige eang, ay, nami ngani kon maeamig. Nami ngani kon mabasa ro daean. Noche de Ronda. O, standby, mga kasimanwa, ay, oho. Sa aton ngara nga pag-ililiba, taw-an ta it igtaeupangod ro pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. As a matter of fact, sa DOST PAGASA Weather Specialist Lori de la Cruz Galicia, may information regarding man sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Ngayon nga po ay tatlong weather systems ang nakakaapekto sa bansa. Nariyan pa rin ang shear line at nakakaapekto po ito dito sa extreme northern Luzon. Nagdudulot pa rin ho yan ng maulap na papaurin at mga kalat-kalat na pag-ulan at mga isolated o pulu-pulong mga pagkidlat, pagkulog dito nga po sa Batanes at Babuyan Islands. Samantala, yung intertropical convergence zone nakakaapekto rin ho ngayon sa Mindanao at nagdudulot pa rin ho ito ng mga pag-ulan dito sa Caraga at Davao Region. Samantala, yung easterlies patuloy pa rin nakakaapekto sa natitirang bahagi pa po ng ating bansa. At sa kasalukuyan, nakikita po nating epekto nito ay ang mga pag-ulan pa rin dito sa mainland Cagayan, sa Isabela, Aurora, Quezon Province. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, including Metro Manila, para po sa ating pagtaya ng panahon in the next 24 hours, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin at may posibilidad pa rin po ng mga dagliang pag-ulan at mga pulu-pulo o mga isolated na thunderstorms, so pagkidlat, pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Maliban dyan, wala po tayong minomonitor na bagyo sa loob ng ating area of responsibility. Pero yung LPA po na nasa labas po ng ating area of responsibility, huling nakita po yan sa layong 285 kilometers kanluran ho yan ng Pag-asa Island at sa kasalukuyan, mababa naman po ang tsansa na maging bagyo ito. Pero nakikita nga po natin na wala naman po itong banta o threat sa loob ng ating area of responsibility o sa anumang bahagi ng ating landmass dahil unlikely o mababa naman ang tsansa na pumasok ito ng ating area of responsibility. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon bukas, likely pa rin magiging maulap dito sa Batanes, Babuyan Islands, dahil pa rin nga yan sa shear line. Gayon din dito sa mainland Cagayan, Isabela, maging sa Aurora at Quezon Province, malaki ang tsansa na bukas ay maulan pa rin o mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan dahil naman sa easterlies. Samantala, sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin. May tsansa lamang ng mga isolated o pulu-pulong mahihinang mga pag-ulan, especially sa hapon at gabi. Para sa pagtaya nating temperatura dito sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius ang pwedeng maging agwat. Sa Baguio, malamig pa rin ho, 16 to 24 degrees Celsius. Sa Laoag, from 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao, from 22 to 31 degrees Celsius. Sa Legazpi naman ay 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Tagaytay, malamig pa rin ho doon, from 22 to 30 degrees Celsius. Dumako naman tayo sa Palawan, sa Kabisayaan at maging sa Mindanao, kung saan bukas ini-expect pa rin natin mataas ang tsansa pa rin ng mga pag-ulan sa eastern side o silangang bahagi ng Mindanao. Posible pa rin ang mga pag-ulan dahil pa rin ho yan sa intertropical convergence zone. Pero sa natitirang bahagi ng Mindanao, sa halos buong Kabisayaan ay maaliwalas naman na panahon o improved weather ang inaasahan. Kasama na po ang Palawan o natitirang bahagi pa ng Luzon. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Davao, from 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cagayan de Oro, from 24 to 32 degrees Celsius, 24 to 31 naman sa Tacloban, gayon din sa Iloilo City, 25 to 31 degrees Celsius sa Cebu City, at 24 to 32 degrees Celsius sa Zamboanga City. Sa Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius din ang inaasahang magiging agwat ng temperatura bukas. Ngayon nga po ay walang gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Bagamat dito po sa Northern Luzon at sa mga baybaying dagat ng Northern Luzon at eastern section ho ng Central Luzon ay may katamtaman hanggang sa maalon pa ring kondisyon ng karagatan, kaya't pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayang mandaragat doon, especially yung mga gumagamit po ng mga maliliit na sasakyang pandagat. Samantala, para naman sa outlook natin in the next 3 days o mula Sunday hanggang Tuesday, dito po sa Metro Manila, inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papaburin at may tsansa pa rin ng mga thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Sa Baguio naman, sa Sunday ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin at may tsansa rin ng isolated o pulu-pulong pagkidlat, pagkulog, lalong-lalo na sa hapon at gabi. Hanggang Monday po yan. Pagdating ng Tuesday, ay posible pong maulap ang papaurin doon at may tsansa ng mga pag-ulan dahil sa amihan. Sa Legazpi naman ay generally improved weather ang inaasahan natin over the next 3 days o sa Sunday hanggang Tuesday sa outlook period na ito. Samantala sa Cebu ay bahagyang maulap hanggang sa maulap pa rin na papuri ang inaasahan natin mula Sunday hanggang Tuesday. Sa Iloilo City ay gayon din ho, improved weather na mararanasan maliban sa mga thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Sa Tacloban naman ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din na papuri ang pwede pong maranasan mula Linggo hanggang sa Martes. Pagdating naman ho sa Davao, Sunday, may tsansa po ng mga pag-ulan pa rin dahil sa Intertropical Convergence Zone. Pagdating naman ng Monday at Tuesday, improved weather ang inaasahan sa Metro Davao. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang maulap hanggang sa maulap pa rin ang papanuhunin at posible pa rin ang mga thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Habang sa Zamboanga ay bahagyang maulap hanggang sa maulap rin ang papanuhunin at inaasahan pa rin natin ang mga chances ng mga dagliang pag-ulan at mga pulo-pulo o mga isolated thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Kaya't mag-antabay po tayo sa mga posibilidad ng pag-i-issue ng rainfall advisories o kaya na may thunderstorm advisories ng ating PAGASA Regional Services. So, tumutok po at mag-monitor po sa mga updates ng PAGASA. Ang sunset po natin for today is 6 PM at inaasahang sisikat ang araw bukas sa ganap na alas 6:20 ng umaga. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:27 aton nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Lori Dean, ha? Galicia. Mayad man don ay kinubaan niya gid rong ratong weather disturbance, indi kuno to maging threat. Indi maka-create it threat sa aton nga area of responsibility. Sa mga nagaoihapon rinha nga mga amigo ta, mga soltero, ay may plano gid nga mag-proceed sa plaza? Mas mayad nga i-spend rong quality time sa inyo karon nga mga sweetheart. Wa gid it abo nga mga kun anik-anik pa. Kun kinahanglan ngani nga paingon do cellphone, agud wa't isturbo. Ro buot hambaeon, siyempre, nga makatutok kamo sa inyong privacy. Wa man kita nagahambae nga kun sa plaza ay mag-obra kamo't mga milagro una. Diskarte ninyo ron kun paano ninyo obrahon nga mas magapuyot pa sa dugos it putyukan ro inyo nga paghigugmaanay. Ag kun abo nga maga-date sa mga plaza, mga kasimanwa, pangabay kita, ha? Dapat ay maging responsable sa mga basura, siyempre, haron nga mga chichirya, mga kunano nga mga paggamon. Mga barbecue sticks, ha? Padumdom naton don. Nagaulikid kita sa aton nga mga kasimanwa nga posibleng madisgrasya, makatapak. O, kita nyo gid lang ron, ha? May aton mat ang friendly reminder gihapon. Speaking of reminder, atensyon sa mga natahap, nahadlok matapnan uman it sueaeob, apisar nga nada kasueaeob eon dati, ha? Bangod sa kaabo karang komplikasyon nga daea kaparehos it tikos. Relax! Mag-D3 Bio. Panubuon rong viral ag bacterial load sa aton nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Kasimanwang Rendel Enriquez Policarpio, good evening. O sa mga members it Enriquez Policarpio Cable family. Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening man. Kasimanwang Abraham Sungkang. Sungkang abi ay, sorry gid, iba ro sukgang sa sungkang, you know. Salamat sa Diyos, amen. Sige, thank you so much man. Basi nagtaeang imo ngara nga message. Galing iya nakabutang, you know. It's somehow impossible man nga magtaeang. Siyempre, kinahanglan mo nga magtutok ka gid, magbisita, kumbaga, sa website or Facebook page. Share the love not on Valentine's Day only, but every day. Happy Valentine's, mga pangga. Partner Mark, Michael Villanueva Sulina. Ag sa tanan nga mga taga-Numancia, thank you so much gid. Speaking of Numancia, paalin, Yorme Jezreel Templonuevo, sir. Ay, kay kuwan man gali sa mga members it Coaching Family, no? Kay Bossing Ayi Coaching and Family, good evening. Kay SB Cielo and the family man, good evening man. Sige. Oy, alas 6:31 aton nga oras, standby, manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo runa. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Lang gali nginhulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Sibakin ang korupsyon. Sibakin ang katiwalian. Nang sumagana naman ang bayan. Sibak Party List, 93 sa balota. Political advertisement paid for by Friends of Sibak Party List. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Merla Pabellano, Lucena City. Gumanda na po ang kondisyon ko, kainom po ng rice coffee. Hulog po kayo ng langit sa akin. Kaya po ako'y natutuwa. At pag po ako'y naakukan po ang inyong programa, tuwang-tuwa po ako. Ako'y natutumba noon lagi. Maya, ayun po, sa tiyaga ko po nung pag-iinom ng rice coffee, gumaling na po ako. Tapos po ako may gout, meron pang cholesterol. Yung gout po ninyo, Nanay, yung sabi po ninyong gout? Wala na po. Wala na rin ang high blood. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dotdot Luarca Pahilanga para sa aton kwentuhang MX3. JC, can you tell us about your profession? Hello, Miss Dot. I have been teaching at AB Magalona National High School under the Senior High School Department for 3 years now. Wow. Aside sa pagtudlo, what are the other responsibilities nga imo ginauyatan? I'm also a choreographer and a host. Paano mo naman ya ginahalungan ang imo nga health? I try to incorporate as much vegetable and fruits in my diet. Ginaupdan ko man ang pag-inom sang MX3 capsule. It's natural and organic, so I felt safe about it. Ang MX3B may ara sang alpha, beta, and gamma nutrients halin sa G. mangostana. Kilala bilang mga powerful antioxidants nga nagabato sa mga free radicals kag nagapabaskog sang aton nga immune system. MX3, dito ako bilib. Bilib gid kita ya sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyong pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alaga ang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn! Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Ang korupsyon, sibakin ang katiwalian, nang sumagana naman ang bayan. Sibak Party List, 93 sa balota. Political advertisement paid for by Friends of Sibak Party List. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pag-ililibagen sa palatuntunan. Noche de Ronda. Si Kasimanwang Empoy Foronda nagapaabot it Happy Valentine sa inyo, Mommy. Asawa ni Dodi. Ba, masako man kara ro mga resto, ha? Ro mga high-end nga mga kaean-an. Siyempre, ina ron maga-date-date. Abo kana rina siguro sa kuan, no, sa Gaisano. Daywang ka Gaisano naton dya sa Kalibo, ha? Taon baga, wa ko kasayod. Sa plaza kara, abo man maga-date. Ngani sa kuan actually ho, sa Luneta Park. Sigurado gid ron, ginaobra nanda ron nga kuan, nayang dating place. Or iba sa tabing dagat. Uy, speaking of tabing dagat. Actually, kaina hay nag-ayo kita sa aton nga Aklan PPO paagi sa aton nga information officers. Unfortunately, bukot available. So, sige lang, naintindihan naton. Importante man kandang oras. Para man somehow makapangayo kita it kun anano man ro mga posible nga good tips nga maitao it aton nga mga kapulisan when it comes sa safety it kada isaea. Siyempre, kun siin karon may mga date, hara basi kun nalipat aton nga mga kapulisan, no? Basi nalipat aton nga mga kapulisan sa nayang mga safety related concerns pag-abot sa mga matawo nga lugar. Hay ina rayon karon mag-ualigid ro mga tikwian, ro mga manakaw. O, ngani nga kita lang anay magmato-mato makarang gabii. Noche de Ronda. Sa pag-remind sa kada isaea. Siyempre, every time nga magatilinumpok ro mga tawo, again, hambae ngani naton bukon nga sa literal nga magkasintahan da. Rong Valentine's date, Valentine's date ngara. Ako ngani mataw-an man it tsansa, manay. Gali, siyempre, iya kita, no? O, daehon mo imo nga bilog nga pamilya, abi mana. Kaon-kaon kamo sa guwa. Date ninyo ro inyo nga mga loved ones. Siyempre, ina rayon don posibilidad nga kalipatan, natutungtong mo ro imong cellphone, natutungtong mo ro imong nga bag. Ag basi masalisihan baga. O, nagapangabay kita sa aton nga mga kapulisan nga nagapamati makaron. Sayod man naton nga naga-sit trip man sanda ra, pero hay kabay nga marondahan nanda rong mga areas. Pati sa mga sementeryo, pang-flashlightan, hinduna. Sa mga beach naton, basi may mga mag-date-date runa, may magpupaligo sa gabii. Tapos kun aeang-aeangon, may iba man gali nga grupo baga nga igto, tapos kun maglalong-lalongon sa alak, hay makaobra it wa aeabot. Di baga? Pero speaking of mga kapulisan, mga kasimanwa, Noche de Ronda. Ginapasaeamatan ta gid, no? Gina-idolize ta gid ro anda ngara nga mga effort baga, ho. Kainang agahon, ro atan nga Batan MPS, ro Altavas PNP, ro Aklan PPO mismo naton, ha? May mga extra effort, kumbaga, no? Nag-aeamutan. Nagbakae it mga flowers. Last year to, madumduman ko to, hay dati rong hepe it Malinao PNP, si Police Captain Nalangan, no, gin-live namon to sa Facebook. Makaron abi, wa man katon ngani hingan gid it kuan. O, wa gid it nag-invite man katon actually, no? Nga abi i-cover do anda nga kun anano man nga mga Valentine related activities, no, para sa aton nga mga kasimanwa. Pero dato hay nag-checkpoint, kutob ko ginparahan, gintaw-an it heart-shaped balloons or puga nga balloons, mga kasimanwa. No, sa Batan tana, sa pagpanguna ni Police Captain Ryan Batadlan, hay nagkuan, no, nagtao it ice cream. Ha? Nagtao it ice cream sa aton nga mga motorista. O, kanami man mabatyagan nga arat abi. Importante raya, mga kasimanwa, sa minatuod ag seryoso nga istorya, no? Ro relations naton sa aton mga kapulisan, dapat mad-ayad man, no? Para nga kuan abi man day, no? A matter of Pakikipagrelasyon for the purpose of mapasadya naton dong community, crime-free. Di ba nga? Mabahoe nga factor, mga kasimanwa, kon peace and order naton hay ginataw-an gid it igtaeupangod. Mauno baea panumdomon nga ro aton nga banwa, aton nga kabaryuhan, for the whole day, for the whole week, for the whole month nga crime-free. No? Wa it matakawan. Wa it makaagom it kon nano una nga mga physical injury, pang-aabuso. Dahil nagapaeapit man kita sa aton nga mga kapulisan, kon magbisita man sanda sa aton nga mga barangay, kon may mga orientations, may mga symposiums, et cetera, et cetera, nagapamati kita ag nagaintindi sa kon anano ro mga programa para sa aton nga safety, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay? So, kaina hay bukon niya it taga-traffic, bukon niyang it taga-para nga sa checkpoint, bukon niyang it tagaeagas it mga kriminal. O, kaina, nag-extra effort gid aton nga mga kapulisan. Saeamat gid kinyo, mga ma'am, sir, ha? Indi man ako makahambae in behalf sa bilog nga community. Noche de Ronda. O, pero aton hay ro pag-consider gid, no? Nami ra hay police community relations, mga kasimanwa. Galing, harang gabii, wa kita kasayod. Noche de Ronda. No? Kita na lang magkuan, pangabay, magdumdom it aton nga safety, ha? Basi kon daean kamo't date-date una, no? May mangurso na, day pahilayo eang. Basi ro iba't ana hay tawag kara, bitter sa Valentine's night ngara, wa sanda't ka-date. Ha? Agyan-agyan kamo nanda una, mga tunto, mga sutil baea ngara ho. Ag mangursunada. Okay, pahiluyo eang. Maliban karon, kon siin-siin man sabon ninyo ibilin ninyo nga mga saeakyan, inyo nga mga motorsiklo, i-safety gid, basi may mga magpangmalit. Noche de Ronda. Sa bilog pa ron. And of course, ro mga nagaisip mat-ana nga bilog nga pamilya rong i-date sa Valentine's Day or sa Valentine's evening ngara, ro inyo nga mga panimaeay, ha? Basi kon masalisihan, matakawan, or even masunugan, ipahilayo eang. Dapat ta mga makaraya nga kahigayunan hay ginapanumdom ta gid pirmi, no? Mga kasimanwa. Pagpalangga man gihapon don. Speaking of Valentine's Day gihapon, may ginahueat-hueat ako nga video, no, nga ginpangayo ta para ma-share naton sa aton nga Facebook page. Siyempre, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanya nga pamaagi. May mga nasusubuan kita kay nalibot-libot man kita, may mga kasimanwa kita nga nagabitbit it flower bouquet. May nagakukit-kit it chocolate sa daean. Ginapatihan ta nga igto ron halin sa anda nga special someone gintao kanda. Pero again, hay aton nga klaruhon, bukon eamang it parte ra sa red roses, red balloons, ag chocolates, kon ano pa nga mga matam-is rong Valentine celebration, mga kasimanwa. Alas 6:50 aton karon nga oras, ha? Atensyon again sa tanan naton nga mga kasimanwa nga natahap, nahadlok nga uman matapdan it sueaeob bangod sa komplikasyon nga daea na kara kaparehos it tikos. Relax. Mag-D3 Bio. Panuboon rong viral ag bacterial load sa aton nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Shout out kay Kasimanwang Rochelle Montero Espinosa, Kasimanwang Laura Perocho de la Cruz, Kasimanwang Bernaldo Salido, Kay partner Mask Premier. Grabe ta abi ang pangaean kara sa Facebook. Shout out kinyo una sa indi ko pag-i-disclose nga lugar, ha? O, tapos eon man rong bouquet ngato nimo, ha? Money bouquet nga ginatawag. Baw. Mapa-sana all ka gid man. Alas 6:52 aton nga oras. Noche de Ronda. Nadumduman ko lang rong mga panahon nga uso pa rong Valentine's card, no? Makaron abi naduea gid ano? Mga kasimanwa, kanami pa ta kunta to balik-balikan. I don't know galing kon sa panahon ngara, ma-appreciate pa it aton nga mga ulihing tubo. Okay? Mas nakakakilig kaya ro mga panahon anay namon ngato, parte sa mga Valentine. Noche de Ronda. Mga children nga nagapamati, no? Iba rong dating kon ginataw-an ka it flowers, chocolates, tapos may kaibahan pa nga Valentine's card, no? Kapin pa kon mahumot-humot, kat scented baea ngara nga Valentine's card, ho? Noche de Ronda. Kanami kita balik-balikan atong mga panahon. Tapos indi malikawan nga habang naga-date-date, pagmangan-angan karon, mingkumangon eon dayon. Nagadrama-drama eon dayon, magtagambugan. Nag-ilinaway habang naga-date. May ina karon. Pero mabantay kita sa balita hin-aga kon anano ro mga posible nga mga naging senaryo. Speaking of senaryo, kumusta ayhan rong Valentine free concert? O, yes, banwa't Kalibo. No, papalingling lang ako hinduna sa aton nga kuan, sa aton nga portal. Ay kaibanan man lang kara, siyempre, ro maga-enjoy ag maka-relate hay mga kabataan, mga pamatan-on. Ay kon mga lolo ag mga uncle ta ngani naton, ha, sa gahiyom-hiyom na sa mga kabaryuhan nga maabot it aton ngara nga palatuntunan. Aha, may tuba runa, hay okay gid ta. Date man gihapon don, abi nyo bukon ron it date, hay. Mas masadya pa ngani sabon do anda karon nga pag-observe it naya nga Valentine's Day. Bisan saea ta pag-pronounce, Valentine's. Kasimanwang Ruel Pastrana, shout out man kimo rina. Good evening, Kasimanwang Jonalyn Rome. Sakop gihapon don. Kaya kibot sanda karon gin-shout out sanda, batian nanda nga mga pangaean. Kay Ma'am Rolani Ambrosio Villarmino, shout out man, ma'am, ha. Siin eon ikaw makaron nagaturo, ma'am? Pagkatanda ko abi anay sa may Naili High School, you know? Wa eon ako ka-update man. Sige lang, sa tanan nga mga members it Ambrosio ag Villarmino family na sa may Altavas, good evening kinyo tanan-tanan. Sa mga members man it Zata family. Ay, kay Police Captain Jober Ponghon, sir, at Altavas PNP, good evening. O, Valentine's Day, happy, happy man. Noche de Ronda. Alas 6:55 aton karon nga oras, mga kasimanwa, standby sa evening draw, no, it PCSO Small Town Lottery, basi may mga nagtaya it petsa 14. Tan-awon naton hinduna. Importante kara, hay sayod ninyo, nagabantay kamo, mga kasimanwa, ay hara eon, no? Evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, mga kasimanwa. Good luck sa mga nagtagaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. We thank you for your continued support of patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that's 2 PM and 7 PM. First of all, our 7 p.m. draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in to our FB Live, we would like to inform you that we have just conducted series of activities for our pre-draw proceedings. And now we are ready for the actual draw. May we ask our EAC representative to give the official go signal? At bigyan na po tayo ng hudyat. Aklan, let's go to Small Town Lottery. Timer ready for first winning number. And our first official winning number is ball number 32. Numero 32. Timer ready for second winning number. And our second official winning number is ball number 5, numero 5. Our official winning numbers for our 7 p.m. draw is... Congratulations to the winners. Alas 6:58 aton nga oras. There you go. Ro evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan makara nga gabii it Biyernes, February 14, 2025. Valentine's Day edition man, ha? O kon may dumaog kara, may panghingabot mo kara Valentine's date. O, i-recap anay naton para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, ro winning numbers for tonight in exact order, 32 and 5. 32 ag 5. Again, 32 and 5. 32 ag 5. Sa tama nga pagpasunod, 32 ag 5, mga kasimanwa, in exact order. Hatod katon sa gihapon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya pero subalit bat ngunit datapwa't wa magdaog, napierde, literal nga nagsunggod. Better luck next time. Kon may nagdaog man, mga kasimanwa, congratulations! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 p.m. Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 p.m. Draw. Noche de Ronda. Noche de Ronda. En punto alas 7 aton karon nga oras. Sa mga tricycle drivers naton, by the way, nga nagapamati, ha, saeamat gid nga abo. O, ay sayod ta man, ay iba kara kanda, katon gid nakatutok. Happy, happy Valentine's Day, mga bossing, ha? O, dahan sa biyahe, siyempre, gahueat man ro inyo nga mga misis. Kasimanwang Jean Corativo, happy Valentine's, Lynn and Naya. O, kita mo lang, ha, may mga greetings man iya, o. From Kasimanwang Impoy Foronda again, happy Valentine's Day sa inyo, Mami. Sige, mayad man dun nga kwan, nga naga-greet kamo. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7. Mga kasimanwa. Noche de Ronda. Ro First Mobile, no? May anda man ngani gali man, makaron man nga ano ho? Ano ra, ng flowers yata man ana ngatong kuan. Patan-aw ngani ato kaina, bro, ro sa kuan ngato sa post. First Aklan Provincial Mobile Force Company, kon di ako magsaea, no? Haron, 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 haron. Sige, patan-aw abi kita. Okay. Nagpanao man sanda't mga bueak ho sa mga kababayenhan sa Tambak, New Washington. Noche de Ronda. Abi ko ngani kaina, may bati ako nga masaka kuno somebody iya sa station man. Panaw-an it flower bouquets ro amon nga mga girls iya, ho. Walay man yata to. Noche de Ronda. Oh, walay, haman ta baga makon it mga girls yata. Haman kami ngaran, di ta kami kantigo magbaton ay. Di ba? Pero seriously speaking, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Awkward baga, magaw-ay, masagwa baga kon halimbawa, si tatay mo, si uncle mo, taw-an mo it bueak ag i-greet mo it Happy Valentine's. Ruyon ngani aki rong medyo awkward baga, no? Matuod man sa history, ginasugid nga si Saint Valentine, ginpangkasae nana kato rong mga magnobyuhanan. No? I-research nyo lang ugaling, una ron makita ninyo. Ginpangkasae ta nana, ito kon nano ta ana nga mga puntos, mga kasimanwa, sa panahon it isaeang ka emperador, ginpabugbog ta ana imaw ag ginpapatay. No? Ngani naging martyr ta ana kara nga guwa ni Saint Valentine or sa San Valentino. Ha? Mga kasimanwa, ag ro ana nga kabuhi naging inspirasyon, naging daean nga nauso rong Valentine's Day. Noche de Ronda. Okay. Sa mga nagapati eang, no? Ay manami man da nga kahigayunan, no? Nga ma-remind kita kung mauno ka-sweet kita nga mga tawo magpalangga. Okay? Especially sa mga magkasintahan, sa mga lovers out there. Okay? Pero, again, abo pa mang pamaagi. Kasimanwang Nonoy Liz Nalaunan, Kasimanwang Malbert, good evening. Happy 9th birthday sa akong unga si John Vincent Fernando it Navitas, Malinao, ag happy Valentine's Day po sa inyo. Salamat po. Sige, thank you so much man, ha. Sa tanan nga mga members it Nalaunan family nga nagapamati sa Navitas, Malinao, and beyond. Noche de Ronda. Thank you so much gid. Happy, happy birthday man ngani gali. Makara ngani ho ro birthday. Ito ako, actually, kaina sa kwan, naka-submit ako it andang handa igto. Sa Makato PNP kaina it truadlaw. Kay, sir, pa-correct lang ako ha, kon PSMS, ay, kwan man abi imaw ra ho, nang promoted man, no? Si Sir Patani, it aton nga Makato PNP Station. Sir, good evening, ag happy Valentine's Day kinyo nga mag-asawa, ag happy birthday man kimo. Noche de Ronda. Sin-o pa aton nga mga pulis nga naga-birthday makara? Happy, happy birthday, mga ma'am and sir. Sige. I don't know kung nano man andang kwan kara ho, nga mga kanya-kanya nga mga activities. No? Ma-recall ko pa ngani man, ro Catholic Child, or Catholic Parish of the Holy Child sa Altavas. Anda man nga Foundation Day, no? February 14. So, congratulations sa mga taga Loved Ones of Jesus Kindergarten. Noche de Ronda. Sa parokya it Catholic Church sa may Altavas, no? Ba, kon di ko magsaga, nakadaywang beses anay ako kara nga nag-MC sa anda nga founding anniversary. Sa mga ginikanan ag mga children, ina sa Loved Ones of Jesus Kindergarten. Sa panahon pa ni Monsignor Frederick Malakas, Father Nonoy dati, Monsignor na makaron abi. Rong nagpatikasog nga mabutangan it parochial school una sa Simbahang Katoliko sa Altavas. Nadumduman ko man anay ro panahon nga bukon pa simentado rong karsada from Altavas to Balete yata, no? Putol-putol pa. Kay ako pa kato rong ginpalihog karon nga magdali-dali sa ana nga permit karon business, ano kuan, ana nga lisensya sa opisina it DTI. Pang pilang years eot-a nga founding anniversary nanda. Baw. Ag nakaproduser man it mga mad-ayad nga mga inunga. Amo actually makaron it mga activities nga kasabay it Valentine's Day. Di baga? So may mga naga-birthday, may mga founding anniversary, et cetera and et cetera. Araw ng mga Puso. Noche de Ronda. By the way, 7 minutos makaligad sa oras it alas 7, mga kasimanwa. May update gali sa kuan nga to, ha, sa rato nga gin-buy-bust ko nagtaliwan nga adlaw sa may area it Numancia. Mayad man ana sa mayad ay negative imaw sa paggamit it illegal nga droga. Si alias Kano, si alias Tisoy, o alias man lang man. Mga kasimanwa, kainang agahon, gin-inquest bangod sa pagbaligya sigon nana kara it illegal nga droga. May nagapangutana ngani actually sa kuan, no, sa comment section it Facebook. O, kon ginatanggi kuno nana, siin man nana to halin. Ay, imaw ro kutan-an ninyo. Naga-drawing man it kalokohan ro iba naton ngara nga mga kasimanwa, nagagarit-garit. Imbis nga mag-post it mga laygay, o, mga kasimanwa nga nagaduso, nagagamit illegal nga droga, pangabay, ungkaton ninyo, ikasamad it iyong kabuhi, inyong gawas. Andat nga mga kuan, andat nga focus hay sa pulis. Wa ngani it nagapasaeamat hagos, kon may una, thank you man, no, sa mga effort it aton nga mga kapulisan. Hambae ngani naton kon halimbawa, minatuod, testigo rong kabahoe-bahoe nga CCTV sa aton nga kabuhi, nugay eot kilinuntes. No, di baga? Inamulit kamo it mga panahon nga magkilinuntes kon sayod mismo ninyo nga kamo hay guilty nga ginatawag. Noche de Ronda. Pero kon bukon, ay di go ahead. You have all the rights. Kon si former President Duterte pa, go ahead, file a case. Ako, willing ako para sa Pilipinas. I am not a president for nothing. Foot and mouth disease. Noche de Ronda. Good evening kay Police Captain Dandy Gonzaludo ng Banga MPS, sir, ha? Magandang gabi, happy Valentine's. Kay Sir Raymond Mojares, sir, National Irrigation Administration, sa kapupamati. Magaling Biyernes, abi gali makara, basi ko nag-uli imaw to sa anda nga area. Sige, no problem. Sabado abi hin-aga, no? Sige, enjoy, enjoy nguna sa mga naga-date sit, o 10 minutos eon gali, o, makaligad sa oras it alas 7. Magapanumbalik pa kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay! Hueat-hueat sa kamo runa. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Dula-dula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Nagausoy ka baea it senyales para ma-in love ag mag-travel? Maswerte ka, bangod makaeupad ka eon sa balor nga 122 pesos, one-way base fare pa-Boracay, Bohol, Cebu, Seoul, ag Bangkok, o sa iba pang destinasyon it AirAsia. Kung ikaw hay mag-book hasta March 2, 2025. Maski anong oras, hasta July 31, 2025. Mag-book eon via AirAsia Move app o bisitahon rong airasia.com makaron. CAB approved number 00390117, series of 2025. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Come and visit us at Unitop Kalibo. We sell appliances, hardware materials, plasticware, kitchenware, building materials, RTW, furniture, supermarket groceries, school supplies, cosmetics, lingerie, office supplies, and many more. So hurry and shop with us at Unitop Kalibo, your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop Kalibo. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Wendy Lila po, taga Pinamalayan po. Kumusta naman po yung inyo po namang kalusugan ngayon? Yung cyst po ng aking asawa. Kumusta na yung cyst ng asawa po ninyo? Ay, naano po, natunaw po siya. Natunaw? Malaki po yun. Ano yung bukol? Opo, sa hita, kasi laki po ng itlog. Natunaw po siya. Dahil po saan? Sa rice coffee po. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Ginapahisayod it Aklan Electric Cooperative o AKELCO rong mga masunod nga district elections para sa Board of Directors. District 9, para sa Banga, Madalag, ag Libacao, February 22, 2025. Ag District 10, Boracay Island, Malay, Aklan, March 1, 2025. Sa uman, district elections para sa Board of Directors, District 9, Banga, Madalag, ag Libacao, February 22, 2025. Ag District 10, Boracay Island, Malay, Aklan, March 1, 2025. Raya nga pahanumdom hay hatod kinyo it AKELCO, bringing you light, serving you right. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Nagausoy ka baea it senyales para ma-in love ag mag-travel? Maswerte ka, bangod makaupad ka eon sa balor nga 122 pesos, one-way base fare pa-Boracay, Bohol, Cebu, Seoul, ag Bangkok, o sa iba pang destinasyon it AirAsia kung ikaw hay mag-book hasta March 2, 2025. Maski anong oras, hasta July 31, 2025. Mag-book eon via AirAsia Move app o bisitahon rong airasia.com makaron. CAB approved number 00390117, series of 2025. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Nasangambit gid ang dila. Nalilipat kita ki magpatamyaw sa mga suki naton, no? May mga tindahan. O, sa kay bro. Ano ngani ra kuan kara ho, first name nalipat ngani aki. O, sa Cruzadel Shop, ha? Ginbaliskad abi nga De La Cruz, o, sa mga members De La Cruz family, good evening kinyo tanan. Good evening man kay retired Police Lieutenant Colonel Ariel Nacar, sir. Sa mga members it Nacar family, good evening, ha. Kay Sir Fidel Hintalian, una sa Aklan PPO, good evening man. Kay Ma'am Maika Sibayan. Kay Ma'am Aubrey Ayon, good evening. Sige, kay Ma'am Maricel. Police Captain Maricel Guevara, ma'am, good evening man. Happy Valentine. Kay Sir Fernandez, Malinao PNP, good evening man. Again, happy, happy birthday. Ninth birthday kay John Vincent Fernando sa may Navitas, Malinao. Baw, Valentine's gid gali ana nga birthday, ho? Sige. Alas 7:19 aton karon nga oras. Singit ko lang, mga kasimanwa. Noche de Ronda. May nagapangutana kakon actually, kon namaan wa kuno ma-mention akon nga pangaean sa raya ngara nga ginasilinangag ko iba naton ngara nga mga friends, no? Ay, makon nagaprangka ako, ma-mention n'yo man abi gihapon dong pamilya ngato, no? Ngani nga hands up ako. Indi man ako makahambae in behalf sa kon nanyo. Makuan lang galing, ha, sa mga nagapangutana kakon. Sige lang, mga kilaea ko man do mga tawo ngato, no? Ay basta ro point abi is kanya-kanya man kita ngara nga mga diskarte sa pangabuhi, no? Hangga't maaari, please, maging responsable sa mga comments sa social media. Duyon lang akon, period, tapos. En punto alas 7:20 aton karon nga oras, mga kasimanwa, baw ginakasubo ko gid. Sayod ko man nga mapanaw man kamo. Ngani, dikara lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. Pero bago kita magtapos, hayra anay rong importante man nga Energy Public Service. Energy Public Service. Panawagan, last na lang man da nga panawagan, no? Kay man hin-aga na ra imaw igahatod sa anang ulihing kapahuwayan matapos imaw nga i-cremate, no? Sa tanan nga mga kakilaea, igbata, amigo, amiga ni kasimanwang Meli Lacerna Cabandi Sukgang, no? 71 years old, ag nagbalik eon sa mahal nga Dios ro anang kabuhi. Sa mga gusto pa nga maghingabot, no, sa pag-vigil, pagpueaw-pueaw, makarang gabii last night, no, sa ana nga panimaeay sa Mercedes Village, New Buswang, Kalibo, mga kasimanwa. So, nagapaabot man kita it pagkasubo sa pamilya, no, nga ginbilin ni Nanay or Lola Meli Lacerna Cabandi Sukgang. Pagkatapos it misa sa Saint Jude Thaddeus Parish Church, no, igadiretso imaw sa Iloilo para sa nakataeana nga cremation. So, sa mga bag-o pa nga kasayod, no, mention naton uman si Nanay or Lola Meli Lacerna Cabandi Sukgang last night sa anang pag-vigil, no, kay man sa mga wa pa kasayod, again, kon nagligad ngara nga February 5, 2025, nagtaliwan eon sa pihak nga kinabuhi. Pagkamisahan, of course, hin-aga. Wa galing kara't oras nga ginbutang, no, mga kasimanwa, ho. Okay. Aha. Sige, ipangisayod lang muna kon ano ro oras it ana nga schedule it misa, no? Na-miss naton daya kara nga detalye, no? Pero sa mga naila mag-agto, bisita lang muna sa anang panimaeay sa Mercedes Village, New Buswang, Kalibo, Aklan. Energy Public Service. Energy Public Service. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nag-iba katon sa Biyernes ngara nga edisyon, saeamat gid nga abo. God bless us all. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, again and again, nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Happy Valentine's evening. May we all have a blessed Friday night ahead of us. Indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay unta rong mga blessings ngara, mga kasimanwa, maging daean magapaubos katon. Magagiya katon, mga kasimanwa, para nga maging literal nga blessing man sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, nga nagatamyaw man it Happy Valentine's Day katon tanan. Kasimanwang Apple Zaraspe III para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Same, same. Pero iba, ba, ba, ba. Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM. Solusyon sa skin disease, DTX 500. Ang DT